Suara apa itu? Apa dari toilet yang rusak? Berarti dalam toilet itu ada orangnya dong. Halo? Ada orang? Halo? Hai. Ganti baju. Iya. Tadi baju saya ketumpahan kopi, jadi... Oh. Ya. Jadi putih-putih. Oh iya. Kamu tumben rapi banget rambutnya. Oh ya? Iya. Enggak, masa sih, Pak? Enggak. Tadi masa sih rapi banget? Perasaan sih enggak. Hari ini juga ekstra wangi. Nggak bisa aja, emang wangi ya? Jadi pusing. Agak kebanyakan deh kayaknya. tapi nggak apa-apa. Maaf ya. Yang besok-besok saya pakainya dikit aja. Tapi jadi kelihatan beda. Jadi ya beda. Kamu juga Saya kenapa? kelihatan beda sama rambutnya. Rapi. Yaudah. Maaf. Ini berdua aja apa sama Om Novan? Berdua. Oh, Berdua aja. ya. Iya. Soalnya saya mikir bajunya rapi banget. Saya pikir ada Om Novan. Emang kenapa salah? Enggak salah. Bagus, Yaudah. cantik. Bagus. Iya. Oke, saya malah ngerasa nggak rapi kok. Saya mau ganti baju. Enggak, bagus. Saya suka. Hah? Enggak, maksudnya udah segini rapi. Bagus, udah. Udah bagus. Iya, makasih. Brewoknya juga nggak se-clean biasanya, tapi ini lebih rapi dibanding yang Mbak nggak suka? waktu itu. Enggak, Saya beli dulu. enggak usah, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Enggak, Biar rapi. Nggak apa-apa, bagus kok, udah bagus. Tapi nggak apa-apa ya. Nggak apa-apa, Takutnya nggak suka. nggak apa-apa. Kita kayaknya langsung jalan aja yuk. Masih Nggak berdiri. mau naik mobil aja. Maksudnya jalan? Jalan apa naik mobil? Ya, naik mobil. Naik mobil. Maksudnya ke Iya. tempat makan malam. Ya. Oke. Ya, ayo. Aduh Davina, ngapain sih aku kepikiran pakai baju kayak gini? Malu banget kalau Sena mikir macam-macam gimana? Saya tunggu. Saya tunggu. Selamat datang di Museum Pusaka Mandala. Saya Andi, manajer di sini. Mari, saya antar berkeliling sambil saya ceritakan mengenai sejarah dan benda yang ada di museum ini. Mari, silakan. Ini adalah benda-benda peninggalan bersejarah dari abad ke-12 hingga 18. Semua barang-barang di sini memiliki nilai sejarah yang tinggi. Gedung ini dibangun oleh Gubernur Jenderal kedua pada zaman itu,
menghabiskan biaya hingga 500.000 golden. Kenapa, Mbak? Hah? Kenapa? Sana perut saya mules. Mules? Emang tadi Mbak makan apa? Si Timi ketoprak, kayaknya kepedesan deh. Sana di depan ada Museum Pusaka Mandala. Kayaknya kita berhenti di situ sebentar ya, saya mau mampir toilet. Oh iya, iya. Ya, sebentar ya. Museum Pusaka Mandala itu di... Pak, saya boleh izin numpang ke toilet? Berat banget kayaknya. Bisa aja sih Bu, tapi ya Ibu tetap harus beli tiket masuk museum. Kan toiletnya di dalam. Mbak ke toilet aja, tiketnya saya beli. Oh ya, thank you. Mari saya antar Mbak. Nggak usah, saya udah tahu, saya udah hafal toilet, saya sering ke sini. Sebelah sana ya, Pak? Sebelah sana Pak. Silakan. Makasih. Rusak lagi. Baik. Ada lagi yang ingin kalian ketahui mengenai benda-benda bersejarah di museum ini? Kalau patung Eropa sebelah sana, abad keberapa, Pak? Oh, patung yang di sebelah sana. Mari kita ke sana.
Patung itu adalah patung Eropa yang sudah ada sejak abad ke-16. Patung ini memiliki story yang... Oh iya, Kak Davina kan nyuruh aku selfie. Duh, nggak kelihatan di taksi lagi. Oh iya, aku foto sama drivernya aja, biar jelas kalau aku lagi di taksi. Apa itu mbak? Ngapain mbak? Saya mau foto. Ngapain foto-foto kalau jangan ada muka saya mbak? Malu saya pemalu mbak. Soalnya saya tuh butuh kirim bukti kalau saya naik transportasi umum, makanya saya foto sama masnya. Oh ya kalau kayak gitu kan maaf nggak perlu ada muka saya mbak. Ya justru harus kelihatan seragam masnya, supaya ketahuan kalau saya naik taksi. Udah deh, nggak usah ribet, tinggal foto doang. Ayo foto. Iya. Ya mas, ini kelihatan seragamnya doang. Iya mbak, saya harus fokus nengok ke depan. Tapi kan itu ada nampak sih seragamnya itu kan. Bisa lah itu. Iya sih, kelihatan seragamnya. Ya udahlah, nanti sampai di rumah aku tunjukin aja foto ini ke Kak Davina. Hampir aja. Bisa gawat kalau si Jian tunjukin foto itu ke Davina. Atau lebih gawat lagi, tunjukin ke Dipa. Jian punya kartu akses sama paskot ke apartemen Dipa nggak ya? Coba gue pancing. Mbak, ini kalau ke apartemen tunangannya udah janjian belum? Kalau nggak ada orang nanti di sana sia-sialah. Enggak kok, nggak perlu janjian mas. Kan saya punya access card. Terus saya juga tahu passcode apartemennya dia. Jadi kalau misalnya saya mau masuk, ya udah tinggal masuk aja. Gitu ya. Oke. Mantap. Asik juga nih. Si Jian ini nggak ada remnya. Semua dia spill. Gua harus dapat paskot pintu unitnya di Pak Andika. Za, gue jalan dulu ya. Mangkal deket Kusuma Food. Yon. Sini Yon. Gue punya sesuatu buat lo. Lu ngapain? Ntar ya. Bikin apa sih? Ini Yon. Ini cairan namanya Invisible Ink. Bisa. Sekarang gue minta lo senterin di sini. Coba. Nggak ada apa-apa itu. Hidupin dulu senternya. Bisa, Za. Berhasil. Mantap ini. Siapa dulu yang bikin? Reza bro. Oh ya. Gue bakalan masukin cairan ini ke wadah hand sanitizer. Supaya gak mencurigakan. Iya. Sip. Ready bro. Mantap. Oke, good luck lo. Sip. Gue jalan dulu ya. Yuk. Sekarang gue tinggal cari cara semprotin cairan ini ke tangan Jihan. Halo Pak. Halo, Davina. Di mana kamu? Udah pulang kantor? Enggak Pak, belum. Aku lagi pergi. Aku kayaknya pulangnya malam deh. Oke. Buat pengiriman barang ke Megalen Grosir besok, Davina. Tolong kamu pastikan itu zero mistakes, ya. Jangan sampai ada kesalahan sekecil apapun
yang bisa bikin Pak Trisno kecewa dengan kita. Iya, Pak. Iya, oke. Oke, good. Kamu pastikan lagi aja, ada berapa variansi tim yang dikirimkan, terus jumlah masing-masing varian itu berapa, dan jumlah total barang yang kita kirimkan itu berapa. Pastikan Davina, itu sesuai dengan jumlah stok yang keluar dari gudang. Ya? Iya, Pak. Aku pastiin semuanya aman dan lancar. Oke. Thank you. Hati-hati kamu ya. Ya udah ya. Oke, bye. Suara apa itu? Apa dari toilet yang rusak? Berarti dalam toilet itu ada orangnya dong. Halo? Ada orang? Halo? Halo? Aneh, nggak ada jawaban. Mbak, aman kan? Kok lama? Masih nanya kok lama, udah dibilangin buang air besar. Iya, ini udah selesai kok. Udah, Pak? Udah, lama ya? Oh, enggak. Bukan ke situ maksud saya. Tadi tuh maksudnya saya takut Mbak kenapa-napa, makanya ya udah, nggak usah dibahas. Ini mau jalan atau mau lelet dulu? Soalnya kalau mau lelet udah ada tiketnya, udah saya beli. Di dalam sebenarnya menarik sih. Lihat-lihat dulu aja yuk, bentar. Jadi ngikut aja. Dulu waktu saya kecil mama saya suka bawa saya ke sini soalnya. Tante Mayang? Bukan. Mama kandung saya. Oh. Dulu kalau misalnya saya kangen momen sama mama saya pasti suka ke sini sendiri. Tapi terakhir pas kuliah sih. Udah pernah ke museum belum sebelumnya? Udah pernah. Tapi waktu SD, udah lama banget. Pas banget. Itu apa ya, acara sekolah lah. Oke. Sekarang saya bakalan jadi tour guide kamu karena saya sudah hafal sama sejarah barang-barang di sini. Yuk. Jadi totalnya 118.000 Mbak. Tapi untuk pelanggan spesial saya korting jadi 100.000 aja. Oke. Ini Mas. Ya, makasih ya Mbak ya. Sebentar ya Mbak ya, saya bukakan pintu belakang. Iya. Silakan Mbak. Ya. Terima kasih. Macam mana? Mau saya tunggu di sini? Nggak usah Mas. Oh iya. Ini
ada hand sanitizer supaya tangan mbaknya higienis, ya kan? Itu kan tadi habis pegang uang, pegang yang lain-lain, banyak bakteri mbak. Cobalah pakai hand sanitizer dulu tangannya biar bersih. Semoga dia mau deh. Kalau enggak gagal di rencana gua. Ya udah boleh deh. Ya. Baik banget mas. Udah. Biar hilang semua bakterinya. Sudah. Iya. Baik banget. Ya udah, kasih ya mas. Oke. Halo Yon, gimana? Halo Za, ada update nih. Itu di tangannya si Jihan udah ada invisible ink yang lokasi. Dia tahu passcode dari apartemennya si Dipa unitnya. Nah sekarang dia lagi mau masuk ke sana tuh. Bagus Yon. Semoga aja Dipa nggak bukain pintu supaya Jihan tuh bisa masukin passcode-nya dulu. Iya, agak gambling sih. Ya, semoga aja lah ya. Saya semoga aja berhasil ya, Yon. Kalau misalnya emang ini berhasil, berarti PR kita tinggal bikin kartu akses supaya kita bisa naik ke sana kan? Ntar gue coba cari caranya deh. Lo masih di apartemennya Dipa? Masih, ini gue parkir di sini, gue mantau-mantau dulu keadaan dan situasinya ya. Oke. Ya udah lo hati-hati ya. Oke.